ano kanina, lakas ng ulan. Ay, uminto. Yung sanga. Ay, uminto. Uminto. Kanina malakas eh. Nagtrapal ako. Uminto. Pala. Imis. Yun. Lakad. Yun eh. Bayong, buti nagbayong. Kanina eh. Yung lakas ng ulan eh. Medyo ano. Nandun na sa labas si La Bebe? Nandun pa. Ayun o. Init eh. Tsaka ano, alisangan lang yung ulan. Di ba? Ayun o. Babayu. God bless.